Tay ko na ipamedto sa aki sa kapil. San sa manga kaprank ko. Da kena ko kapil. Si Tisoy, isa sekanin pagkilalaan o manga Bangsamoro a sangin ba singer artist, ando madadamn iyan sa mama a gwapo. Ogaid na kiyalati ginawa nin ka sabap sa aden a madto sa lekanin na sekanin ba kon a kapir. Oto ba i sabap a kiyalati ginawa nin. Assalamualaikum, siya sa manga kaprank ko. Mani ako sa maya sa siya. Sa aki si Tisoy a gwapo. Sa maya na boring a bena sa maya, naka-boring. Boring a bena, niya ako sa siyap sa gona, niya ako sa siyap ko. Niya ako sa posto ko mona sa gona. Na singer ako pan, na mekaniko ako pan, na moro singer ako pan. Na matag ako pan man a basa sa aging a taw. Ngi pagisegano. Apa, pacabot ako siya sa gona kaprank ko, na ando so pejori sa video ko, aren kinajengenay, o sa mitsayap, na gona pinamadoan kinin sa gona ko na pejeng a kapil. Na niya ako bangenin sa midalo siya sa kaprank ko. Na meusi temeg san sa abroad. Ando i taman a kausi nin na meusi. Da kena ko galipongeta, pedaew ako asan o kasabotan. Tay ko na ipamedto sa aki sa kapil. San sa manga kaprank ko. Da kena ko kapil. Nginto ka gajorian kiyanin pan, ontara apa pegireng ko. O namba ka rining bagay ni video ko. Na ri ka mbagilaya. Mengkarin gagalinyan. Usi ka temeg san sa abroad. Da kena ko galipongeta, pedaew ako. Namba ka rining bagay nginto ka kapamadoan kinin sa kapil. Da kena kiya kapil, namba tano rino. Gona penggowa bo niya sa kaprank ko, da kena gona kaprank ko galipongetan ko sekano. Ando bo so gona penggola sa pejori sa video ko. Ando bo so penggowa. Tay na, into ka gajorian nin pan. Ontara apa pegireng ko. Nakaropan ko. Into ka gajorian nin pan i video na. Ontara apa pegireng ko. Magiginsa ustadz. Na sa kakapil pan i busita na. Basi genggit. Namba ka beusi pedegesan sa abroad. Usi ka temeg san sa abroad. Na meto romba. Da kena ko galipongeta, pedaew ako. Niya ako pedaewan, ando i galiponget sa laki san. Anda ka pangodoan ako sa kapil, busita na. Kena kiya kapil. Ba, beri maka, namba ka ba, di nin bagayan. Na meto romba. Kena ko galipongeta. Usi ka temeg san sa abroad. Na si meto romba. Da kena ko galipongeta.